dak neli methang ahem along nangtum media korte atum aphan nangkachohang nangkok alamthe labang lapulo je non hopta 10 din nang apen dak Surumanthi mate Manthi so arong lapen Nothong arong chehoilok ka Khatkhati Bongrung Block 5 along alongle alam ke. Laso aputhak non lom rong a-level along non seta erset phrungsetlo. Lapen social media achatai along lapen nanglitum news along sitame kaprek kaprek laso keklang lason dolo. Lapen nelitum ladak longle ahemphu atum, non nelitum along do pu alangli Biren Timung, alangli ta longle ahemphu lo, lapen lapu Raju Ingti, lapen thu kiba Buranji Bey, lapen thu halapu sarpimar atum anta alanglitum ta longle laso RS Jain, mate Raj Singh Jain pu inut amonit do. Alangli ladak Nothong arong lapen Surumanthi Bey asor alongle along chiri 400 ba 500 bak do alongle alangli nangdokhol. Ba ladak alangli namdet pusi pulo. Alanglitum abang pu ke alongle jor longle. Alang pulo longle namdet. Lasi laso kadokave akachingvai chingsai aphansi nelitum tame hala nanglitum achatai pen rat aphan ta pachini ponbomlo je ahokpet nelitum kedo ajoine si nelitum rat achatai along lahai alam ke kebihai chot. Nelitum jongsi kanghu kanghi ba nelitum jongsi chojar cholan laso alanglitum ta do pusonte nanglitum along open public a-domain along nelitum vanve. Puvoiphit ta nelitum pi apot pini arni vangthu nangkok abang esonlo, pini adap het ta nelitum non ta nelitum thana pensi kevang. Thana along abangke police atum aphan neli akeheno le pu kali, alangtum abang dak Khatkhati OC abang nanghanglo je lason son son alam kedo. Ha ADC pensi, Additional Deputy Commissioner pensi lason son son alam nangkele, lason a-system dolo he. Amatsi nelitum lason apor ahut mathalo je longle alam ke Sixth Schedule alongle alam ke kangvai kangsaiji lahai kadokave ta rong asar rup asar atum do. Lapen ke Sixth Schedule aron ateng pulote ilitum lahai rong alongle komat aphansi pi pajir nangji ma mutation pen chenglok kadokave rong agaonbura mate rong asar atum aphan ardi kepiji aphansi nelitum ke kabor-i voiphit tame alangli RS Jain asangho abangke kopi koson ne seta alang ning kepho phelo ne koson ne rong asar atum aphan abang langplotsi alanglitum abangke high level ba kaprek a-level si damronglo, legal action jat aphansi alangli mathalo, alangli case pidet asonlo ye, alanglitum against. Neliphan against abang nangpipelang seta bangphli against labangke pu Biren Timung, Raju Ingti, lapen thu Buranji Bey, lapen komat yang inut ke? Khelan Ronghang. Alanglitum bangphli aphan case pidetlo. Amat a-case ke la bangphli ba kali. Dak don 20 bak alongle a-involvement do ladak. Hak kecheng abang lasonlo je Khondua pu le Arleng atum kachinidun. Non akai ke areng lok pen list pu tong-i pulo ne kopilo ne. Ningkan isi pen 50 ador pensi pilo. Pu alanglitum Raju Ingti apai dolang non ta. Alanglitum ke living witness pini arni halaso ahut 50 vet 100 vet non seta apoisa cho-en vek atumlo alanglitum ke seta lake longle kejor pu pu-un-e. Alanglitum ta pini keduk kesung dolo, sen akheti klemlang pu, non aphi ke sa-edet, dak ta isi illegal akam klemlo. Sa kheti klemji pule hala ko abang, la jitu Raj Singh Jain abang ke ladak kevang lason kali. Sen akheti klemji pulo latum ke 50 rupees ningkan isi pulo, alongle ke-enji puke chiri 5, alanglitum longle ke. Kadokhol thudet abang chiri 50 ateng. Lasi nelitum abang ke lalo je aphrang pen ta ladak ke Manthi so asor alongle la iremplak ke, apen iremplak ke Nothong asor alongle, office ta SGB abang ke ihi anatthu abang ke Bongrung under lo, pini arni Bongrung Block 5 alongsi alongle kadokave ke survey chitha along langlote dolo, lapen ihi anatthu abang ke lake Bormanthi. Puvoiphit sitame 2012 area survey kevang ahut abang ke, Khatkhati Bongrung a-area survey kevang ahut abang ke, la Manthi so anatthu apar ta lata Bongrung a-Block 5 along dunjuilo. Dei, lasonlo dei, abisar ke. Lasi, ladak controversy o, arnisi vet pen le laso a-case ke handle unji lason kali. Mane abang matha tahai po chitha buhi along amen kedo, parok amen dokoklo, penap damnang than damphru nang. Ba ko mane abang ho ko pini la alongle abang bang sen ne thiplote bang alongle lo bo. Lason chohai dun un-elo pusi rong asor abang ke ari chihin-etlo. Mane chohai dun un-elo bang along ke, anke non alangli a-intention abang memedet. Alangli dak ke sarlo, alang sopo atum ta ka-handle kangtungte lason pini pina do tahai po. Council asor ta isi ahormu abang nanglangdunsi me, athe EM CEM atum abang ke busy ji lahai ke apor avedet tahai seta official atum aphan direction pi me, Je laso longle aputhak langdun charidun pametha pu abangsi nanglitum media achatai pensi nelitum abang la kachethan kangtunglo. Athe non along kaprek kaprek asai mokha ta ilitum ta chinilo, do-o official pu seta abang ta monit chot mati nelitum ta laso abang apor, lahai kadokave ke alam chini. Puvoiphit ta nelitum pini ta media along nangtum along nangchethan ingtungte olang puvoiphit ta nelitum police along ta dam nangkok, ha penap penap dik ako court along nanghanglepo. Lasi document abang isi nelitum a-demand abang lalo je, alanglitum alongle, ancestral alongle, alanglitum apo alongle, alanglitum methang alongle abang, alanglitum survey aphrang abang, lapu mane aphan khondua chopekdetlo. Survey aphrang. Survey ke abang 2012. Ke laso 2012 pen det abang kosonne kosonne hala ko abang ke latum aphan longle chivoivesi. Latum aphansi longle chivoi nai mati ningkan pho aphansi khondua ke-en pusitame ningkan pho pleng-etlo. Ha ASDC akai ahut 1990s ahutsi alanglitum ke kachopi. Anke laso ahormu abang ke alangli, la Jen asangho abang ke lahai atum aphan longle kachevoi kalisi hala sen ke ethiplo. Sen arong ke Chitranala arong ke ethip ethip te ningkan krepho ke longle dokhol ime. Laso asen si non anta dobomlo. Pini arni ke police atum nangpudunthu abang ke status quo maintain ni. Pupu ta ajat ta klemri puvoiphit ta asen ke alangphan pachirot long. Jo ladak lo nelitum abang matha gorom abang ke. Asen abang halatum edetlo. Alongle abang la nelitum alongle long mati. Nelitum rat atum abang pulo je netum alongle long asen ke bangle edet seta kopusi halatum aphan keparot long pulote lake hotum a-favour kalima pulo. Ama o lake chainong icho punoi ha kopine punoi henten punoi lake. Netum ta la-an abang puthek thilo seta sen abang latumsi ke-e pulo pachirot na. Lasonsi alam vangjui. Lasi, law and order ahin punoi ta non ta nelitum abang lasi request pu jat. Thang ka pini belek a-angle le nelitum ipon iphan kabor-i kali seta. Nelitum alamthe mata la-an veli. Ko-an ma kedip un, ko-an ma kepabi un nelitum ke thang problem ave. Jongsi penap penap dik nelitum aphanta ahokpet a-land owner. Di, alangli Raju Ingti lo, apothi lo, seta aso dolang mati. Legal owner ke next ke malo legal heir ke pulote. Apothi lo pule alang aso aphan ke chongthui aling ta chokpo pu chokche di aso dolang non. Alangli pai dolang, alangli sar, hala jitu alongle kepi abang pinanso si pilo. Alongle ta kepi ta mo pen nangchethanlo ke. Pharo hini ha Dimapur pen pharo hini nanglong, nanglodun loklo. Ha na, alongle nangkehang 5 bigha, kadokhol abang 50 bigha. Son dak thaksi alongle abang ke lapusi Nagaland border alongle kosonsi bang hato dam-et pulote lake adam le kecholong pame, ador le kachelong pame lason kali lake. Ne bang thokkai mokai pensi ilitum ludun-etlo isi a-ove ke, lasi alongle bang hato dam-etlo. Lasi non abang ke, pupu ta kachingki un-e alamthe, chethan un-e alamthe ta avelo, nelitum abang muthote legal advisory ta vangjuilo. Court ta nelitum ke charplung un nanglipo lake. Pen ke halapu council anat ta document ta nelitum ta thek an abang ke chibonai mate nelitum abang lasi pupo je ahokpet dak nelitum a-demand ne soni ve. Isi abang alongle ri nang survey nangpo dak. Alongle non ko-an doma dak, chiri pharo phli tong doma, pharo pho tong doma, mate suri isi tong dokok ma, chiri suri isi tong dokok ma. La ri survey nangpo. Aben halaso ahut, Arleng atum ke athe halaso patta envek nangji pu ke kali mati. Isi abang ke matha-et te. Halahai asarbura atum aphan non do, ahem asor kadokave do, halatum anglong chipekrep. Kona anglong si amuka atum alongle ma, kona anglong adak si latum alongle ma. Laso area an jong-et pen kopi koson ma. Lata la chinidetlote, ladak komat ma atumsi mane Jen asangho ma, ko mane Teron asangho ma, amen kachethap. Duplicate ne kopi ne koson ne lahai ta lang pamesi, hala rong asar atum pen ta chingki thusi, hala dak arong asar vekvek atum do, apen rong asar lo pule lata ilitum rong asar kipulopo ahokpetlo, 100% lata pune. Athe rong asar atum along non seta isi a-team do-i abang ta, bang pho bang kep ka isi a-do-i halaso ateng pen le, bang ese group a-decision nangpa-endun bom ang. Sa nelitum abang ke pini arni ke a-area ta alam kilam phong le ke-ong. Henodak mo ke rong asar pupo, rong asor abang ta ako kaprek matha rong ra avive sui pengna. Hala ta nelitum ta kaphere lasi ahokpet genuine ke arat mata alanglitum arat non ove kethom phli pensi dak kedo atum lo. Alanglitum alongle si dunveklo. Tangka avedundetlo, office hela dun-un-edetlo, kagos abang bang parok chibonaidetlo. Latum abang pu cholang undinglo. Pini arni komat nephan alongle kejorlo, laso ahut abang ta ako ireng le sodun-i ta mo komat akhai atum tong abang ini. Ilitum si ako sodun thulipo. Ape lasi nelitum abang lalo je, ningkan isi longle dalal atum aphan ta non ta ako rui lethotlo. Ningkan isi angbong thu ke nangchiredun chet tu. Nelitum ke kithi kejang chininelo, keklem te keklemlo. Nagaland border ke non ke akethe ave aso ave. Longle kejor ahormu abang ke jor an jorlo. Non jongsi kejor thulang pulote jakong pen ta chephet dutpo. Ajat ta chechinine loti. Lapen ke a level ke non ke la ningkan isi ode la 2025 lapen pining. Netum ke lalo je ove isi atum chitun rut nangpo. Cheplang ling paching, pacheplang a. Ove isi atum chitun rut re de laso pirthe ke, mane laso bemar non un-er loti. Longle kejor bemar, ha Lahorijan ha Balijan pen chenglok non ha pu kilepo. Ha Sarihajan an dangpar de nangkang, ha Eastern College aman pu ta nangkangbaklo. La kelelo, lasi laso ahormu non amat stop te pulote, lapen nelitum det chini chot lata heno. Non arong asor ta, o, longle phelang ke lason le son le. Athe laso longle non lapu kevir alogote si pu solar project ta ako 18,000 bigha dak ta ako enthu detlipo. Corporate atum lone, kopi atum lone, ba council atum lone, enthulipo akimi aphan ne, akeheno aphan ne, labang ke mo ako council sor ta nangpachethan thu nang rat ahongjai along pu chingki chethan ponbom ma akimi aphan pulote pidun det na. Sitame non abang ke pu ta longle kave, kheti keluji anat ta kave, pu ta longle kave, do-an alongle ta jor-erlo mati. Alam abang ke. Lasi non abang jor-erlo te inte kejor tang ahormu po, pu iri chihin lok lang unding angbo pu kali lang mati. Klem nangkokpo. Emethang amonit le mane chokche, emethang pen le chokche, pusta pu ke chokche kali ho athe monit mati. Mentune ke mistake klemdet tahai. Sa ili arjap vek nangpo mane yo. Non abang ke ning chirui do thusi kopisi keklem ma.